집에야 바로 tay tini ni je o nangkung mani panda songsanai adong songno belai hambai omo hai nangkung mani panda songsawai omo hai thungmung panda songsawai lukuni hamgrai samunggo ya pri seman bagai chini kinang ni jati rongno kaham ya pri phunungma bagai asuk tam sanai kaham ke kok rok narokno kok kecari to man gelar kerjam nari thaika hai phanang kok thain thai tam share khainai thaisingo chini sar MLA sar service ke tu sai khanar mani kok no nang mas hasinai abong kha je drugs eba kheba fake mani manayo kobuli tongnai rong ni bagai kaisa kok kecharmo tini ang belai ke bokha roaijak eba kheba bokha dojak belai ke bokha kostongjak tamni ke o drugs ni bagai ani khoroksa gana ni borok krikha ani khoroksa relative drugs ni bagai ni sanayang tamni ke drugs nakha ani khoroksa relative ni khoroksa sajla bini o drugs namani no hamdunani khub chaitok laikha nukhungni borok phia hamdui manani tabu bo chaitogoi tongo phia bini bupha krikha tamni ke baslani o hamya tongmung no nogoi baslani o kok thaisi krikha ni abono nogoi bakha asuke kosto nangjakha bo stroke khaiga tini beke salbang kha bo tini ni dino chini mura sindro ni bisingo tini dino no thinai rong ni bagai samung khayo hinke ang a samung no yakari nogo tini panda tongmani hinke abono yakari ang tini oro manjakha aboni kaisino reason tini angoro phai norong ni thane kok thain thaitam kasan mani bisingtei khorok sapano omo hai family ni borok omo hayo kubuli tong hangke khorok sapano hamka hangke belakhi ang samung kaham khaiya hine ang saksak no wan choknai tei ani gana ni borok je hano yakari thangka bin bagai mungsa su khaimang kaine ang wan choknai hinke ang joto sikla rongno no koinai sikli rongno koinai eba kheba je omo hai drugs eba kheba phengmani o kubuli tongnai rongno koinai omo sarapsani tongthoksi nini a sarapsani tongthogo kobangma borongni langma choimano kobangma borongni langma nungbai kringjak tongo nono hamjaknai tongo ओंखाय नों जेसा रिजन तै फानो अमो हाय कुबुलिखा हेंखे ननो याक्रमै आ हामिया लामानि सतनि तो बुनाय बकवां मा दंगो बरनि याक्रमै सिमि केफिलि फाइनानि जायतक दे ड्रग्स ना खांखे या कारिमाया अमो हाय उंग्या अमोनि गोबांमा लामा दंगो या कारनानि गोबांमा रिहाब सेन्टर दंगो या कारिमानो नोंसि फान निनि बोखाबाय फान फायना नांनाय नोंसि साकसाक साकसाक गरा खेवान सोना नांनाय जे इ आं अ हामिया मानैनो या कारसिनाय हिनायनाय एकेन नरंनि थाने या कुं रमै फानो आं गयजाव अमो हाय हामिया लामाव ता थांबाय जादि नरंनि मा फा ननर गथां दंसानि नुबोथारि खिमा बाय बाक्सांगो ओंखाय ताई आं गामिनि लुकुरंनोबो गयनाय आं साइमानो नरक जतनो अबनति सामंखाय दङ कायसा गामियाव अमो हाय केफेक मानिति गुबुन जाखांके आबो खरकसानि नुखुंसिमि हामियां गया
all drugs sungkha kaisa virus hai khoroksa ni no khungo kalai khenke teruk pura kami no chai payo hinke jotoni no responsibility tongo jotoni no daitto tongo je omo hai hamyar mani no norungni kamini kamini khibiro hona bagai hinke ang jotono no koine jotono chaitok di ani phaising ti je mansa gang chaito hoi tongo ani sinima ning bising ani thani je chuba chu rumamani ang roi tongo ang rehab center rogo kabangma omo hai patient dongna ang tonikha je mansa hinkai omo hai ke khaimang ani khoroksa garani borok ni nukhungo sikalai thangsio ke tini bono moito khui ang samungo nokhor ka taisa nong kamio ringsa kha dara khoroksa no ringkha phaidi chini kamio mo hai kaisa panda khaija ri tongo ke ang belai kha tongthoka ang khana karakhe phaiga tini rajamna hanai nai saimia ang mukti khikle ain tongmani phaiga saimalia tong kisa emotional nung thanga ke kokri ang nang bagai rajam nai ang koi nai please omo hayok ta kubul jabadi